Намолуга кеники сетте сылгы республикага үлөтө соокки аксанынан иники көн асылжар. Сыллата үлө көрдүнө чаксаны Элбир, төрөт тоқканый буйтыгы хоруй тобулар соруктак көһө сылжар кең ырыла коллегияга ырыттылар. Үлелер тұрқтақ кей үлеті соға ұлысқы тыңан тұрар кығылға. Статистика көрдерірінен үлеті соға жанақсанын атчатар ұстықтар кәнеке сылларға туаратылды баттар. Манны сүрін түрет тұғы, сүбі мұнек қыттылы ақтара бұтылы әтелерін жүрлестілер ұрыттылар. Нәхіленені үленен қачеринеттен ұлы салалтата жарықтақ болу кейіне солы ехеті бұлар арас қайысқалағы үлені ұйдар. Оларен үгіз кей үлеті соға болу ұчотығар тұрарға көхелілер. Бары дәкір бүкінді нам ұлуға сайда үледі қамны тұрар ұлыс. Олено бу манна статистика тоора сыстарарду хостан бричинатын булар бут манна агас сыты кепсети болла тавол курду кете нехлек багалыктара албах ишве тон этергенле практической манны өйдөн насаналынан ишве этилер эттилер эп аны беген ага мактанны бут опсанан нехлене оны да общественно сеттүттен бу манна эти вопроска Кытын әйлектер үленен қатшылыларын көрдіріте үчігей. Онтон ортақ саннақ нәйленняға үлі көрден әрейден әтші бұрығыны үрдік. Ордық сүрбе бестерттен төр дүнергер дері састақ әрджон местелерін бұлбаттар. Үліға тексибет болу қазда төр өттәқ. Олортын бейдестері нәйленне тәние турара. Бейеқа атын ұлыштарттан көхін кәлі олыс әлбәқ. Ол көрді қолыбыра сылақсын төс үшчі кейі бейі ұлыс бұты бәр көхін кәлілді. Бұ жаннор болғаны әте ұрақ атын ұлыстарттан бұ қораттан чүгі әрілер, оғылырын үйеріттер әрілер, ғаста, отта, суылла әрге дейін чүгі әрілер. Бұ жаннор бұ дәме бейі қаттын үлеті оқ кей ақсанын әбәлілер. Кең ыңырылақ коллегияға қаңылы сұлуғын делегацията опытын үлліхінне. Үлет үмігінен барылан бұхарынылары ылынылар. Улус бағылық Александр Атласов 2-тіхінші онағы сылы үлі оны жарықтақ болу сылынан білдірерге әтейтін келерді. Нүрген Романова, Василий Лин, Сақат Елевденеті, Намылуға.